Массий самукъадолуш объект ю вай, тӀаккха особенно берийн самукъадер ду хаьа суна. Тхо хьакхайкхина бераш, вай хьакхайкхина вай накъостий бераш, иштта дона, инвалидаш, разный дона, иштта бераш лахьадарина дона. ТӀаккха Дала мукъалахь дона, тахана йолчу хенахь вай уггар хьалха самукъадаккха нийят ду вай дона. ТӀаккха вай ма-аллара дона, вай йийр ю аьлла тӀелаьцнера, уггар халчу меттахь дона, стройка йола а йинера. Суна стройка дона, чекхйоккхуш, реша къахьегна волу Ибрахим Матвеевна баркалла Делан аьлла, уггар дона, дика ду дона аьлчи, да, нана, бераш, нускал семья хьайина, цхьаьний дона, хӀокхахь садахь йиш, самукъадаккха йиш, тӀебарз сов дона, тӀаккха вай дуккха бераш ду кху цхьа разный садгош дона. Царна дона, вай там медицинехь дона, йоцуш условия хӀокхахь дона, я йиш ю вай, тӀаккха хӀара дона, необходимый дона, проект ю, цундела дона, хӀара проект вай шорта хир ю. ТӀаккха хӀокхунна кхин дика хилар дона, до 300 рабочих мест в последующем хӀокхахь дона хир йолуш ю. Ахьмад-Хьаьжа битина некъ вайн дика хӀумаш дар ду-кх дона, Дала мукъалахь дона. Вай къоман оьшург ша дерриге а дийр ду вай, Дала стехка а марша лоркхойн, Дала тӀе бай васулла.